Weic zuqc mbuo maiv maaih dauh tengx mbuo za'gengh mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh, mv gunv gorngv fai mv sienx nyei, yaac laengz zingh yietc zungv daaih oc norm in, yaac tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun nzoih yietc zungv oc. Laengz zingh jiu-baang hmuangv doic yiem nziex ndortv mingh daaih taux ih norm hnoi mbuo za'gengh mv duqv dingh dangh hitv dangh nyei tengx jienv ziex nyungc oc. Yaac jorm yuoqv, yaac doix jienv mv caamx, yaac za'gengh jorm nyei, za'gengh haaix doix mv jiex yietc zungv mienh muoz-doic nyei zingh en, wuov deix nyuoz weic zuqc dorngx yuoqv yaac mv bieqc daaih mv baac hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic maaih hnamv mienh muoz nyei hnyouv, yaac Tin-Hungh yaac bun hnamv njiec taux mbuo, yaac liouh taux yietc zungv lomh nzoih kouv deix mv baac buatc mbuo za'gengh njang mienh njang mueic lomh hnoi nyei mbenc norm in fai njiec bieqc cuotv haaix. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun. Liuz nor, wuov ndau nyuoz aengx jiex daaih laengz zingh yietc zungv cien-ceqv, nziex mbuo nyei cien-ceqv fu'jueiv, i bung nyei fu'jueiv, za'gengh buatc mbuo za'gengh wuov ndau nyuoz maaih hnamv taux domh mienh nyei en zingh, wuov ndau nyuoz buatc mbuo za'gengh longc noic nyei. Mv gunv gorngv ndongc haaix go yaac mbuo yaac zorqv norm qangx daaih taux lomh nzoih nyei hoc, yaac fih hnangv nyei aengx tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo i bung nyei fu'jueiv, bun mbuo yiem naaiv mingh maaih baengh orn nyei, yaac orn hmuangv doic nyei hnyouv gorngv mv dungx weic maa fai benx gux fai benx mbuo nyei dorc fai nziex fai mbuo yietc zungv, mv dungx weic gorngv ninh nzuonx seix mbuo ndortv hnyouv mv dorh weic naaiv, bun mbuo jiex jaa sienx longx. Ziouv laengz ziangx nyei wuov ngaengc waac bun mbuo gorngv maaih hnoi mbuo aengx duqv nzuonx mingh caux Ziouv Tin-Hungh nyei wuov dongh yiem. Taux wuov norm hnoi mbuo za'gengh njien-youh haic aqv. Yietc liuz mbuo mv zuqc mingh ndau, yietc liuz mbuo yiem wuov baaux nzung njien-youh ceng Ziouv, caux mbuo hmuangv doic, laengz zingh Ziouv nyei ngaengc waac hnangv naaiv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh maaih nyungc hnamv yiem mbuo nyei siang-maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv taux wuov norm hnoi, baamh gen nyei yiemc youz nzauh mbuo leih nqoi mbuo mv zuqc mv deix baeqc zingh, zaic zingh, naanc zingh hoic mbuo. Laengz zingh Ziouv yaac tov laengz zingh orn hnyouv taux nyei nziex nyei yietc zungv cien-ceqv mienh muoz, yietc zungv tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc. Weic mbuo maaih hnyouv nyei daaih, orn hnyouv taux bun Ziouv, za'gengh orn hnyouv nyei waac za'gengh benx ndie longx haic oc. Ok, hnangv nor mbuo daux gaux liuz bun mbuo jiez gorn mbuo nyei ziangh hoc mi'aqv oc. Nor bun mbuo yietc zungv daux gaux oc. Longc Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih hnoi za'gengh benx yie mbuo nyei njoux en nyei Ziouv. Meih benx yie mbuo lungh zaangc Diex, meih benx yie mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Haaix zanc yie mbuo buangh zuqc maaih youz nzauh, meih Ziouv zungv daaih orn yie mbuo hnyouv. Ih hnoi yie mbuo buangh nyei nzauh zingh, nzaic zingh, naanc zingh, hiuv duqv gorngv Ziouv meih nzengc zanc-zanc mingh yie mbuo ga'hlen dorh yie mbuo yietc bouc jiex yietc bouc. Meih Ziouv nyei ngaengc waac laengz jienv mv bun yie mbuo haaix dauh zuqc kouv jiex ndaangc yie mbuo diev mv jiex nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Tov lungh zaangc Diex yaac ganh orn hmuangv doic nyei hnyouv, bun yietc zungv fu'jueiv, yietc zungv fun-faqv haih maaih baengh orn nyei diev duqv jiex norm qangx. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv, meih hnamv nyei korv-lienh benx yie mbuo, dongh yie mbuo haaix zanc maaih youz nzauh, yie mbuo mingh lorz Ziouv, meih Ziouv yaac yiem yie mbuo ga'hlen. Yie mbuo baamh mienh nor, yie mbuo laanh haiz gorngv waac caux laanh, laanh haiz orn laanh nyei hnyouv, za'gengh yiem ndo ndo nyei, zien baengh orn nyei, se yiem meih Ziouv daaih oc. Tov Zaangc Diex ganh orn yie mbuo hmuangv doic yietc zungv mienh muoz, jiu-baang hmuangv doic yietc zungv nyei hnyouv, dongh norm qangx bun yie mbuo haih diev duqv jiex mingh oc. Weic norm qangx bun yie mbuo jaa sienx wuonv meih Ziouv, weic mv deix nzauh zingh bun yie mbuo daaih lorz meih Ziouv, nitv fatv meih Ziouv, hiuv duqv gorngv meih Ziouv nyei ngaengc waac bun jienv yie mbuo gorngv maaih norm hnoi meih Ziouv da'nqaang daaih nyei, yie mbuo yietc zungv zungv haih duqv buangh yie mbuo nyei ong fai gux fai maa fai die fai yiem Ziouv nyei nza'hmien oc. Yie mbuo laengz zingh haic. Yaac tov Zaangc Diex ganh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo zoux nyei dangh nyungc-nyungc haih orn Ladies, gentlemen, good morning. Yie aiv haic. Naaiv mangc mv nangc buatc zaangc lo haaix. Oix zuqc mangc jienv wuov yaac mv benx duqv. Zuqc gox deix maaih deix hnyangx-jeiv naaiv 65 maengx nor, daaih zinh mv nangc hienx lorqc. Ninh mbuo longc hnyouv nyei, ninh mbuo laengz zingh mienh muoz-doic daaih duqv camv nyei oc, norm doic lo haaix, ga'hlen mienh, liuz cien-ceqv lo haaix. Ih hnoi nyei jauv se mbuo daaih naaiv weic naaiv dauh dorc kaeqv. Zien-zien yie heuc ei nyei nduov nyei cien-ceqv bun heuc nduov, heuc benx nduov nziex mi'aqv. Heuc ei nduov nyei da'mauz mbuo bun, yie ziouc heuc ninh benx yietc dauh dorc hnangv nor. Ih hnoi wuov dauh dorc ninh duqv nzuonx seix weic naaiv leih naaiv baamh gen mbuo, dauh dauh mbuo, nduov, korv-lienh ninh nyei, nzauh ninh nyei, mv baac taux ninh ziangh hoc ninh leih ninh mv mangc haaix dauh aqv oc. Tin-Hungh dorh ninh ziangh hoc, ninh oix zuqc mingh aqv. Taux zengc njiec mbuo yiem naaiv, mbuo caux m'zing mbu'ziev mbu'ziev deix nor mbuo caux mv hiuv nor haaix dauh mingh haaix yaac mv hiuv oc. Ih hnoi mbuo a'hneiv daaih naaiv mbuo houc nyei sin, sin-sei hnangv nor. Naaiv nor mbuo jiez gorn mbuo baaux nzung yiem 172. Maiv nangc haih gorngv Janx-Meigaa waac, gorngv mienh waac hnamv daaih mbuo maaih deix hiuv deix mv hiuv deix oc. Mv benx nyungc. Hnangv naaiv nor mbuo gapv hnyouv mbuo baaux mv diuh nzung oc. Tin-dorngh maaih bun yiem nyei dorngx camv haic. Nduov ninh mbenc ziangx zuov jienv mbuo sienx nyei. Hnangv nor haaix zanc mbuo zipv buoz mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbenc ziangx dorngx yiem wuov, bun yiem nyei dorngx, njien-youh nyei dorngx, baengh orn nyei dorngx, hnangv ih hnoi wuov dauh dorc kaeqv nor, ninh duqv mingh yiem wuov, duqv zipv ninh nyei baengh orn yiem ninh wuov. Ninh mv zuqc yiem naaiv baamh gen, hnoi-hnoi maaih nyungc nyutc maaih nyungc nyauv hnangv nor. Ninh duqv leih naaiv mi'aqv hnangv nor. Hnangv nor mbuo jiez gorn baaux oc. Tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx longx haic. Se gorngv mbuo sienx duqv longx Ziouv duqv wuonx, Tin-Hungh zanc-zanc yiem wuov zuov jienv mbuo. Ih zanc benx ziangh zipv sienx ninh nyei mienh. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem wuov yie oix baaux nzung ceng Zaangc Diex. Yiem tin-dorngh mbuo a'hneiv zien njien-youh. Yietc liuz Naaiv diuh ninh gorngv naaiv baamh gen mbuo yiem maiv lauh oc. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo dauh dauh mbuo baamh mienh mbuo cuotv seix ziangh hoc mbuo hiuv duqv cuotv seix hnangv. Oc, mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc mbuo mv maaih haaix dauh hiuv oc. Weic zuqc norm baamh gen naaiv bun mbuo yiem da'baav hnangv, mbuo maaih biauv nzueic, maaih biauv longx oc nyei dorngx, mv baac mbuo yiem da'baav hnangv nyei jiex mi'aqv. Mv diuh zuqc benx lengc gorngv daaih hnangv. Naaiv nor mbuo cuotv jiex faaux. Naaiv norm baamh gen yie mbuo yiem maiv lauh. Yie mbuo nyei biauv za'gengh yiem tin-dorngh. Mbuo dauh dauh mienh biauv maiv haih ndutv daaih. Cingx zuqc goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Naaiv norm baamh gen Tin-Hungh ceix daaih nzueic. Ih zanc nyei biauv hnangv mbuo hitv kuonx nzangc. Yietc liuz nyei dorngx gengh zien yiem tin-dorngh. Haaix dauh duqv yiem, yietc liuz duqv njien-youh. Maaih wuonh nyei baamh gen gengh kouv naanc. Maaih deix butv-baengc, maaih deix yaac diev ngorc. Maaih deix ziangh hoc Saadaan daaih hoic mbuo. Zinh nyaanh zaux nyaanh maiv duqv zien njien-youh. Yiem wuov tin-dorngh maiv zaux yaac maiv ngorc. Maiv zuqc butv-baengc, hnoi-hnoi a'hneiv haic. Mbuo nyei kouv naanc yietc zungv Ziouv mbenc sung. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz maiv goiv yienc. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz duqv njien-youh. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz duqv baengh orn. Mbuo yiem nyei dorngx camv haic. Hnangv nor mbuo, Tin-Hungh ninh nzuonx mingh ninh mbenc ziangx yiem wuov zuov jienv mbuo dauh dauh mbuo sienx nyei. Taux hnoi mbuo nzuonx seix guei naaiv baamh gen, Tin-Hungh mbenc ziangx yiem wuov zuov mbuo. Ninh nyei dorngx, ninh nyei biauv gengh maaih kuh yiem dorngx camv haic. Hnangv nor mbuo haaix zanc mbuo leih norm baamh gen mbuo nyei orv sin, mbuo nyei lingh wuonh mingh taux wuov, duqv caux Tin-Hungh yiem wuov. Tin-dorngh nyei guoqv za'gengh nzueic haic, za'gengh baengh orn yiem taux wuov zanc. Yie biauv duqv ndutv zuiz-nipv nyei jauv. Maiv zanc yie ganh duqv bieqc kuh yiem nyei guoqv. Mbuo yiem tin-dorngh wuov gengh njien-youh, maiv qaqv nyei Ziouv ganh laengz nyei waac. Njoux Ziouv ninh mingh liuc leiz ziangh dorngh, aengx nzuonx daaih zipv yie bieqc njien-youh nyei guoqv. Yiem naaiv mingh mbuo jiex liuz wuov bun Ging-Sou nyei.